Pa kjer amen jo pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi salam, inna Allahe la yaqbalu min al-amali illa ma kane khalisan wabtaghi bihi wajhe. No pejgamberi alaihi salam, o Allahi kabulina kerela, o Allahi na kabulina kerela nijeka ameli, osim ameli koja je dano iskreno ko lesoro anav. Pejgamberi alaihi salam obavestili amen kao Allahi azza wa jelle nijek delo buti so god te kere ako nasine ko anave Allahe so azza wa jelle ako naine o nijeti lesolo zadovoljstvo te dorese odoja buti so kergjanla kabuliko Allahi na nete ovel. Jektaro tepena najsikavde osobine sifatija ko sao pejgamberija so sinelen sine pralalen ihlasi ko prvotan. Ko prvotan sao pejgamberija sikavge iskrenost. Hem sikavena amenda. Hem o Allahi azza wa jelle ko butanano Kur'ani pomini o iskrenost, o ihlasi. So se bizi od ova, o insani na netu spinini ki dunja, pogotovo ko ahireti. So se o iskrenostanu jektaru uslovija šartija, to vel tiri, buti, ameli, delo so kereja, ko Allahi azza wa jelle prihvatimo. Azem, ko boli opasno insani, teno vel iskreno, tena ovel iskreno, ko boli opasno manu, znači, tena poseduini, akava ukras, kopire delija, hem kopire lafija, esavkengio Allahi azza wa jelle pretinanu Kur'ani wa kerindoj, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ Amen. Kakua ko lengere delija, ko lola kerge, no hem lengere delija ko praho, hem ki prašina ka pretvorina. Znači, kad te manjate pape ko boli opasno manuš, ko pire bučaso kerela lenteno vele mihari iskrenost. Wallahi azza wa jelle salva delija, melija, buča, sevapija, hasenatija, so god celo životo kergjan, a na sinele iskrena, no Allah azza wa jelle, amen olenko pravo em ki prašina ka pretvorina. Pa ko bori opasno te kere da ih buti, ate nove, iskreno. So se o Allahi emanušengere delja ka pretvorini ko pravo em ki prašina. Kazen manuš celo život i kldin, mučini pete postini, pogotovo kada ramazanska dive, kokulata te dive, pa manuš trudini pe, ko zomi sile tu ulavi, čoren te pomožini, tamam? Hem sakava, hem aveam Allahi, hem andotire delija, amelija, sorakem, pravo hem prašina. So se kod ova saso kerjam, prala musliman, nasine nešto so ikini pe ihlas. Nasine tu iskreno kod ova. Pa vakir ibn Qayyim, ameli bizo iskrenost, delo te kere, a tenove iskreno, tamo sar jek putniko, musafiriko a putuini, hem piri torba perelala pošik zala. Hem piravlan do jek tan koja vertan, Allah tar nisa o hayri naj. Putniko amen jara ke jara pe alava bagaj, torba su kovele hayri lata. Ava penela manuš, koja kerela buča, a na nele iskreno stanodova, tamo isto sarek putniko koja peja piravi torba, hemo doja torba perela zala. Hemo la piravjan do tančko tan, Allah tar nisa o hayri nani. Pa paznjen o iskrenost avdive, tan jekta o najpare buča. Što ja vam ušte kio soava, te mare tut, to je iskreno koda je puti tano bud paro. A iskreno i tano kova rakijem garavi pišukar buča, sa so garavi hemaraki pire bilače buča. Pazinje, komagente džanen, dal si je neko dolenda, so si je iskrena. Diken dali si tu na kasi fati. Ili ajte penakvata bijati. Te garavete šukar buča, te lače amelija delija, sa so arakea im garavea tira haramija. Ke kakerea kava, džan kaj sijan paše ili eko kolenda kolaitane iskrena. I kloba puči be palosa kava,
Saro manush te janel daltano čačipase jeko kolendar sojtane iskrena. Ili pa saro manush te penjari dali sidi save išaretija, znakija kola mothovena je manušese ili denare do znanja kaj tano čačipase jeko kolendar sojtane iskrena. Pa učenjakija dena neko bor primjerja hepsikavena je manušen, te diken neko bor znake i šaretija, dal ka penjaren, dal peste isiren, en dal tane on odolendar sojtane iskrena. Pa prvo buti, ako magija te džane, dal si ja neko kolendar sojtane iskrena, morate dike, kada nešto kereja, dal tano dova, samo sebe pio Allahi azza wa jal ilina. Svako je buti, ameli, delo, sogote kereko tiro hayati, dal tano samo sebe pio Allahi, te dorese Allahe su zadovoljstvu, ili pak kadike sar tepena ko narodu. Pa vela je kmanuško Resule alihi salam, pučela, ja Resule Allahuma, filani marela pe, dželo ti lufta, marela pe sebe pio ratno plen. Al duj to manuš gelopna je marela pe, ne bili ko narodo te pomini pe. Al trito gelo je marela pe, ne bili lesoro ugled ko društvo ko manušate bajrolo. Pa pučelo manuš, ja Resul Allah, koji tano lendar ko Allahe so drumo. Pa jedno pegamera Israel hua, ko kamareu pe, Allahe soro lafi tovelu pe der, oftano ko Allahe so drumo. Pa nijek tarakala kategoriji manuša, so pomijao manuško pegamberi, nasine odolenda sojtane ko Allahe so drumo. Iako Allah geleki lufta ko Allahe so drumo te marempe, ama nasine iskrena kodova. Nego svak kolendar inele so piri korist. Duj to buti, sar te džanav dali umjeko kolendar sojtane iskrena. Dali volineja je mangeja tajna delja amelja, baši kola niko lengena džamela, osim tiro gospodario Allahi. Ako ja nije kolenda so volineja mangeja hem garaveja, tire šukar amelja delja, kolenge u manušana džanena, džan kaj sja nije tarodola sojtane iskrena. Hem pazinen, o javno delo šukartam, a Boga avdo pa na bud pošukar. So se ko javno delo u manuši, rumini pearile si iskrenost, perelo, doko tajno o iskrenost 100% ačola. Pa ka se lesoro tajno delo, kao vel isto staro javno delo, to jest jednako isto, oftano kolendar sojtane pravedna. Znači, ova manuš, sar kerela tajna, garavde delja amelja, isto agar kerela hem javna, si kavelan glavo narodu. Savko manuš penale se oftano pravedno. A kasere tajna delja amelja, ovena pošukar, hem pošuže, tamo javna delja, odlajtano pralalen vrhuncu. Odlajtano vrhunac. Pobuta rodlana ne. A kasere javna delja amelija, ovena pošukar taro tajna garavde amelija, odvajtano zulumi je nepravda. Dikja manuše, ko javnost pošukar manušle stanane. Znači ov trudini pendela pestar sasi kavi pengu narodom, no međutim, kada je tano te pena korkoro, ili pa nikole na dikela taro manuša, ne se amelija pobilače, pogore, onda pena kvajtano zulumi hem nepravda. Dolesen gune generacije pralalen butvolinge tajna garavde amelija, nego li tem sikalempe hem tem otrovempe. Pa sine lendar manuša, kola bi sine ukujnena u Kur'ani, pa kada bi neko kuvela Andre, ola bi pireše enca učareno Kur'ani te na dikenden, kao ola Kur'ani ukujnena čitinena.
Garalino pirešu karbuča. Najne kodolenda, a doma može pravila je knjiga ili Mihali, nekog fula ki džamija, moja kana džane, možda je neki 300 strana, kana te andarala džane, irila ki 600 strana, a maša diko filan, na hađa celoko. Allah sine garalina pire šu karbuča taro manuša. Pa sine tumen manuša, kola beršencar sine rovena rakjate, taridare Allahesi, čvena peki postena. Hem celo rataro Allahi mislinena, godine ste derape, hem taridar ki samoća rovena. Alengero romja kolo zilem de sovena, nu spinge nikad te šunen lengoro rojba. Allah garage pire šu karbuča. Pa sine tumen manuša, kola beršen car noćno namazi kildinge, a niko tarolengere kerutne na džange bašodo. Pa sine tumen manuša, ili ek manuš sine ko avikini pe sine, Davud ibn Ebi Hind, ov saram da berš pralalen parvarela sine šel familiji. Saram da berš. Hem niko na džanglea koje dova donatori, so parvari šel familija noga. Sađi ko takva filan je dunja na naklan. Keda mulo, a čilo je muhajben. Najne ko te parvari manušen, hem keda olena ngarge, keda busuli tingele, keda lesi dženazda spreminge, arakle tragija kole soro dumo, taro so piravi sine ovreće, taro varo, o namirnice su igari ečoremge. Saram da berš niko na džangla, ko anoga parvari šel familiju. Avdive, peravi pe čast o ugled taro muslimanja ka su Allah iskušinja čori paje. Onda manuša Allah deo avdije paketi deš televizije. Znači, mora odvaje paket testiminen. Mora odvaje te džane na samo Facebook, Twitter, Instagram, en savis aplikacija disi. Znači, ovdje motojpe, kaj promožinja demek ečoren. Adică în bune generație same sine. Subhanallah. Iaver buti sarte janam dali țiun nieko kolendar sosium iskreno. Ako ja nieko kolendar sosikirine atuem daraja dalio Allahi kabuli kergea tirešu karbuča jan kaj si ja njek taro iskreno. Kedo Allahi azza wa jalla opisine mu'minen vakeri wa kulubuhum vajile. Alengere kalbi aytani perdidar. Muminen goro kalbi perdoidar. Olano pire kalbi ase kiratsem gayda piravena. Dalio dua amelia delia su kerge koen kabuli ko Allahi ina. Allah bashi odovasi kirine nape. Padela ya Aisha radiyallahu ta'ala anha bu peygamber fa ya Resulallah. Dali tala kala manusha kola chorena empiyena. Na, kalajtane manuša kola namazi kildinena, Ramazani postinena, hem taro piro mali delinena ulavena, ama Allah darana, dalio Allahi kabuli kergjalin gerešu karameli. Allah se kirinena, hem akala manušajtane iskrena manuša. Hem paluni buti, kumanglante žane dal si jam tamo iskrena, ma ađiker zahvala taro manuša. Ma ađiker o manušate penentuke ovsasto mo prav. Kergjan tamo. Cide tuki strana, ma ađiker nekoj tuke te pen ovsasto mo prav. Keda rodea rod samo taba Allah. So se citute ker orest açav. Ma ovo kolenda. Te sijan iskreno, na ne te vakere, vala me pomožinjumle ave kov sa stona vakega. Ili me znao šinjumle su dia buti ave ki kafa na vikijama. Sa sto se ardea mende, te kerga kek šukar buti ovo znači šel putika pomenula. Čak što viški semo kula manuša, kula naštira hatinen pe, džiđi vdovka pomini če piro šukari pa ili lači pa su kerga. Ako mangea te džane dal si ja nektaro iskrena, od vas o kerga ma pominiš. So se o iskrena manuša kerena im napominena, čak što više od dva bistrena. O iskrena manuša. Dok volapla je ta neiskrena kod Allah nostop konaka čive. Hem uvijek napominen. Hem što više čak, kad ka holan kereli, ovtud ka korinem.
sa su si pogotovo da do tabiati tamo bud prisutno Allah i tarakjam. Pazi, angune generacije sa razuminge, hensar Allah gararge perešukar buča, su se džangle, kaj o iskrenost, o javnost perela. Hema koji nomanuša iskrenama, ko momenti do kereno diabuti, o šeitani len hova vela. Jer o iskrenost i hlasi tamo nešto najpalo. Odore su Allah gararge perešukar buča, sar su sine amen avdir garava marela džutne buča. Jer Allah džangle te garavge, ako niko na džangla pa bitno nenge sino Allah i te džanel, a na insanje, savi korist tamo da ovaj si. Okramu na Allah, Allah azza wa jalla to prosti na menge to menge, Allah azza wa jalla to po rahmeti bereketi magi pastoga mazija. Allah azza wa jalla te do svake khairi taraka min taro sheri, te zorakira min kod dini, te pomožina min, te dola min tova iskrena koli su od dini, te praktikirao namazi kuboru kao kaderi. Allah azza wa jalla te parvare bukanem, te çalare turşalen, te sastiyari nasvalen, te do evlade okolinge sunanelen. Mune Allah azza wa jalla materila mari duša sađe ko te zadu na menca da je to vel, a kada Allah i podredini da maruda ki ko tariđeli tar vel, Allah azza wa jalla materila mari duša sađe ko te نالو كان يقولون الله في الكراء أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.